Neljas lugu. Sipsik võitleb herilastega. Anu aias kasvas kaks ploomipuud. Mõlemad olid ploome täis. Ja imelik oli vaadata, kuidas need ploomid vähehaaval värvi muutsid. Alguses olid nad kõik rohelised, aga pärast läksid ühe puu otsas kollaseks ja teise puu otsas siniseks. Kui ploomid päriselt valmis said, kukkusid nad potsti ja potsti puude otsast maha. Ning nüüd võttis Anu ühel päeval korvi kätte ja sipsiku kaenlasse ja läks aeda, et maha langenud ploome kokku korjata. Ta pani sipsiku kollaste ploomide puu alla istuma ja ütles. Sa vaata hoolega, kuhu need ploomid kukuvad, siis on neid rohusest kergem leida. Sipsik hakkaski otse kohe hoolega vaatama. Anu aga korjas ploome oma väikesesse korvi. See ploomide korjamine oli päris tore töö. Ainult herilaste pärast pidi ettevaatlik olema, sest herilasedki tundsid ploomide vastu huvi. Nad tungisid lõhkenud ploomide lõhedesse ja läksid ka ilusate tervete ploomide kallale ja muud kui aga imesid magusat ploomimahla. Herilasi ei maksa nii väga karta, ütles Anu julgustuseks sipsikule. Kui sa kätega ei vehi ja neid ei ärrita, ega nad siis ei nõela. Ega mina ei kardagi nõelamist, ütles sipsik. Mind on isegi õmblus nõelaga nõelutud ja see ei teinud mulle midagi häda, sest ma olen üleni pehmet vatti täis. Igaks juhuks istus ta aga siiski üsna vagusi paigal ja ei vehkinud kätega mitte üks raas. Ning siis kukkus puu otsast ploom. Suur, küps ja mahlakas. Kuid paraku ei kukkunud ta mitte rohu sisse, vaid otse sipsikule lagi pähe. Pots! Oi, ütles sipsik, ma ehmatasin. Paha oli ka see, et ploom läks kukkudes lõhki ja määris sipsiku ploomiseks. Voine sipsik, hüüatas Anu, lähme kohe siit ploomipuualt minema. Pole vaja, vaidles sipsik vastu. Kaks ploomi ei kuku kunagi täpselt samasse kohta. Kuhu üks ploom on kord juba kukkunud, sinna teine enam järele ei kuku. Kuid Anu ei hoolinud sipsiku jutust. Ta võttis sipsiku kätte ja läks hoopis siniseid ploome korjama, sest kollased ploomid olid kõik juba korvis. Seekord pani ta aga sipsiku ploomipuust natuke kaugemale, et enam niisugust rumalat õnnetust ei juhtuks. Varsti olid ka sinised ploomid puu alt ära korjatud, kuid korvis oli ikka veel päris palju ruumi. Puud tuleb raputada, ütles sipsik. Siis kukuvad küpsemad ploomid maha, aga tormad jäävad puu otsa. Muidugi oli sipsikul õigus ja Anu hakkaski ploomipuud raputama. Ta raputas kohe kõigest jõust, et rohkem ploome maha kukuks ja korv kiiremini täis saaks. Nüüd aga juhtus midagi hoopis jubedat. Ploomipult tõusis lendu niisugune tohutu herilase parv,
et Anul läks silmade ees päris kirjuks. Või täpsemalt kollase ja musta triibuliseks. Kollase ja musta triibulised herilased tiirutasid hirmsa surinaga ümber Anu ja ümber Sipsiku. Ja Anu ei saanud üldse arugi, kuidas ta kätega vehkima hakkas. Aga sellest läksid herilased veelgi vihasemaks. Siis hüüdis Sipsik Anule. Jookse! Jookse minema! Selleks oli tõesti viimane aeg. Ja Anu kummardus Sipsiku kohale, et teda kaasa haarata. Kuid samas tõmbas ta käe tagasi. Sipsiku lõngajuuste vahel tirvitas talle õelalt vastu jultunud herilane. Kiiremini, hüüdis Sipsik. Põgene, ma pean herilasi nii kaua kinni. Ning Anu põgeneski ilma Sipsikuta ega peatunud enne kui maja trepil. Sinna herilased tal enam järele ei lennanud ja seal võis kiirest jooksust natuke hinge tagasi tõmmata. Anu keeras ringi ja vaatas Sipsiku poole. Väike vapper Sipsik. Ta seisis vankumatult oma kohal. Ta ei taganenud sammugi. Ta võitles. Ta pidas herilasi kinni, nagu oli lubanud. Herilased tiirlesid ähvardavalt ta ümber. Nende sõjakas surin kostis isegi trepile. Kuid Sipsik ei kavatsenudki lahinguväljalt lahkuda. Korraga hakkas Anule enda pärast häbi. Ta süda ei saaks elu lõpuni rahu, kui ta praegu Sipsikule appi ei läheks. Ning juba ta astuski ploomipuude poole tagasi. Ta läks aeglaselt, kuid kindlameelselt ja ei vehkinud enam kätega. Ning siis astus ta Sipsiku juurde ja lausus. Mu väike vapper Sipsik. Sipsik aga ainult naeratas talle vastu ja samal ajal lahkus jultunud herilane Sipsiku lõngajuustest ning kadus ploomipuu lehtede vahele. Ka teised herilased hakkasid tasapisi rahunema. Vaata, kui palju ploome sa maha raputasid, ütles Sipsik ja naeratas uuesti, just nagu polekski midagi juhtunud. Anu asus uuesti ploome korjama ja nüüd sai ta oma väikese korvi kuhjaga täis. Thank you.